Chungnunchung Television zaucna bammei guay ta asei gaanv bu tuang zaeng tachat meic guayna khang The People's Chronicle tuang kabi swmei cham headlines padap palou namei. Cham tampatmei Thuizinlu Maringmei. Reymei khou, Laishram Kamal Babu ta phutou timakna Kanto Sabal khou rui Leimakhong tuang chang khou Saturday pinei tei meeting bam kan the. Zaeng panguh lungc khou Kamal Babu pumc phutou dat khang authorities guay rui demand sw kan the. Health and Family Welfare IPR Minister Dr. Sapam Ranjan rui Intensified 100-Day TB Campaign District charuk Imphal East, Thoubal, Kakching, Kangpokpi, Chandel akhatni Churachandpur District khang dolanei tei Hotel Classic Grande khou launch sw kan the. Meitei Tribe Union rui government ta tingsei tuang farmland guay hei thuina sinsw dat khang swlou o twna sa kan e. Manipur tuang Governor Lakshman Prasad Acharya rui kandihmei defence personnel guay ta Armed Force Flag Day khang neihla dungaymei greetings kadi kan the. All Manipur United Club Organisation akhatni baihmei organisation padeih rui December ruh pinei mass rally tatkei nimei khang public mei guay ta ni kazauhlou khang sa kan e. Rongmei Naga People Organisation rui Tamenglong tuang Chief Justice Magistrate hei kandih khou pat bammei conflict zaeng rui kathou taanchuy mak khe twna cham khou sa e. Shija Academy of Health Sciences rui Langol Youth Development Club le kareng naina Mega Health Camp Langol Aying Leikai Community Hall khou tatkei kan the. Krishi Vigyan Senapati District Veterinary Office Kangpokpi le kareng naina One Day Animal Health Camp Kaprang Village khou tatkei kan the. Indian Army guay rui Armed Forces Flag Day mung tatkei kan the. Katang dat khou international news laalou dat khou. Russian rui Ukraine ta attack swmei ganv khou meic gaanv ruh kanei dou mak kan e kumna gaanv tamruh chaku rui kabu kan e twna cham khou hylou e. Canadian Foreign Minister Melanie Joly rui Canada Arctic Foreign Policy hei launch sw kan the twna kaupat kan the. Africa khou monkeypox rui meic chingkhat pheynei dou mak kan the kumna cases ching rek charuk kanei dou bukuna bam e. Katang dat khou tingnei lam laalou dat khou. Asei tuang changmei temperature rui 23 degree to 9 degree Celsius, neimik rui 5:50 AM khou rui 4:27 PM, gaanv khou nei gay, zimang khou tingpuk than rui ma. Asei kang swna thu kabi swmei cham tampatmei meic dak rui luailou the.